Dwi'n rhywun sy'n gallu siarad i bobl yn eitha hawdd, dwi'n eitha hyderus o ran hynny, ond o'n i'n poeni ynglyn â cyn dod i brifysgol, o'n i eriod i bod yn noson allan. O'n i di yfed, ond o'n i eriod i actually mynd allan. O'n i just ddim yn y grŵp o ffrindiau, o ran ysgol, o grŵp o ffrindiau fi ddim yn... O'n i'n cymdeithasu mewn ffyrdd gwahanol, o'n i'n cymdeithasu mewn ffyrdd eraill. A felly, o dod i prifysgol, o gymaint o ddweud a gymaint o bwysau ynglyn â dyna sut ydych chi'n ei ffrindiau, ac ni'n poeni am wythnos y glas hefyd. So, mae yna pwyso mawr i cymdeithasu pan mae rhywun yn cychwyn brifysgol. Enwedig hefyd pan sy'n mewn lle bach, lle mae pawb yn mynd i yfed, mae pawb yn mynd ar pub crawl neu beth. A dwi'n teimlo hefyd, actually, dwi'n meddwl bod hwnna even mwy o bwysau efo myfyrwyr Cymraeg. O fy mrofiad i gyda iechydmeddwl, dwi'n teimlo fel sef bod y brifysgol yn gallu fod yn unig, hyd yn oed fod nifer o gymdeithasau ar gael. Mae fe'n anodd ffindo grŵp o ffrindiau sydd ddim yn yfed ac yn y blaen. Ond erbyn diwedd fy mlwyddyn gyntaf, dwi wedi llwyddo i greu nifer o ffrindiau sydd yn hoffi mynd mas heb orfod yfed yn ormodol. Dwi'n gael myfyrwyr dod ata fi poeni am y lefel o alcohol maen nhw'n yfed ac yr effaith mae'n gael ar eu perthnasau nhw, ar eu iechydmeddwl nhw a iechyd cyfforol nhw. Be oedd ar heb fy meddwl i oedd y ffaith bod lot o bobl yn mynd i meddwl, OK, da ni'n mynd i cymdeithasu, da ni'n mynd i yfed fel loads, fatha yfed lot, ac wedyn dyna un peth o'n i jyst fatha, dwi ddim eisiau bod yn rhan o hynny. Fel dwi'n OK efo yfed, ond pan mae'n dod i fatha yfed trwm a cymdeithasu, oedd ddim yn rhywbeth... Oedd o'n rhywbeth o'n i'n just croesi bysel, dwi'n gobeithio na i ddim bydd pawb af yn cwrsi yn meddwl fel yna, ond dwi'n lwcus dyn nhw ddim. Do, nath pawb ddod i nabod ei gilydd trwy wythnos y glas a trwy yfed y stuff fel ni, ond mae yna ffyrdd eraill i ddod i nabod pobl hefyd, na jyst mynd allan a yfed. Mae yna gymaint o ffyrdd wahanol i gymdeithasu dy bobl, fatha megis clybiau neu mynd am dro, stuff fel yna, so maen nhw'n handi iawn. Mae'n bwysig hefyd i geisio cymdeithasu. Enghraifft, dwi'n berson eitha swil, a dwi wedi penderfynu ymuno â rai gymdeithasau fel y Gymdeithas Goral a'r Gymdeithas Gymraeg. A nid oes rhaid yfed bob tro i chi'n mynd allan, felly mae hynny'n deimlo neis. Ac o bosib, yn y rai blwyddyn byddai'n trial mwy o gymdeithasau eraill mwyn creu mwy o ffrindiau sy'n debyg i mi yn y dyfodol. Ond hefyd, da ni'n edrych ar y rôl mae alcohol yn chwarae am bywyd y person. Trafod o sgwrs amdan faint o alcohol. Edrych ar pam maen nhw'n yfed, be di'r effaith positif o yfed, a be di'r ochr negyddol. So, bethau'r pros o cons o yfed, fyddai'n gofyn hynna. A fyddai'n hefyd yn defnyddio mae yna elfen da ni'n deud o 1 i 10. Efo 10 ydy, dwi'n rili poeni amdan yn alcohol a 1 dydw i ddim. Lle wyt ti ar y sgêl yna? A wrth gwrs fyddai'n gofyn, dyda Sam a fyrwy'n gofyn, so ni'n gofyn wrth rhywun, faint ti'n poeni amdan a faint ti'n yfed lle? O 1 i 10, a wedyn wrth so nhw'n dweud 7 neu beth, neu 6 neu 7. A wedyn so ni'n dweud wedyn, pan ys ti dweud 6 neu 7 a dim 3 neu 4? A wedyn mae o'n gael y myfyrwyr i agor allan i drafod efo ni, fatha pryderon sgynnon nhw lle. 21 o'n i pan nes i golli y mab, a nes i droi i alcohol am gyfnod. Jyst am bod o'n i'n meddwl sef o'n i fi anghofio, ond oedd o ddim wrth gwrs, cos oedd e gyd yna eto yn y bore. Ges i gyfnod reit drwg gydag yna, a swn i wedi gallu yn hawdd mynd lawr lôn anghywir. Ond na, nes i tynnu'n un yn ôl a cael help, cos dyna beth sy'n bwysig. Peidiwch â teimlo'r pwysau i orfod mynd allan i yfed os chi yn symud i brifysgol. Mae lot fwy i fywyd prifysgol nac yfed, ac yn sicr os chi yn dioddef broblemau iechydmeddwl, mae gall alcohol creu effaith negyddol. Chi'n gallu cael lot o anxiety, lle dwi wedi profi fy hun, a mae yn gallu effeithio ar eich iechydmeddwl yn fawr, felly peidiwch â teimlo'r pwysau yna a jyst sicrhewch bod chi yn gofalu am eich hunan yn ystod eich cyfnod yn y brifysgol.
A wedyn ydy ni'r gwybodaeth, wrth gwrs, ydy ni'r gwybodaeth sydd ar y wefan, wrth gwrs, mae'r .cymru.